Odi, mae ysgol y Cefen yn gant oed eleni. Mae hynny'n ben blwydd arbennig sy'n eisiau cael ei ddathlu. Achos mae'r ysgol hon yn bwysig i ni ac i chi. Beth oedd yn neud yr ysgol yn special yn eich barn chi? Oedd y ffaith dwi'n credu bod hi'n ysgol fach. Oedd cynifer o athrawon a dim cymaint o blant, felly oedd pawb yn cael sylw yn unigol. Oedd dosbarthiadau bach iawn gyda ni, nid fel i chi'n cael heddi, felly mewn rhai ysgolion le mae rhyw 30 o plant mewn dosbarth a un athro neu athrawes. O'n ni'n lwcus falle yn ein dosbarth ni, falle rhyw 15 ohono ni oedd a un athro, felly oedd pawb yn cael digon o sylw. Oedd e hefyd yn golygu bod ni fel un tulu bach. Tulu bach oedd ddim wastad yn cytuno, o'n i weithie'n cwmpo mas, ond ar y cyfan o'n i gyd yn dipyn o ffrindiau. A wedyn ni oedd hwnna yn cyfrannu at wneud yr ysgol yn ysgol dda iawn ac yn ysgol special ofnadw. I gweud y gwir, ffrindiau fi oedd yn gwneud yr ysgol yn special ar athrawon achos o'n nhw neu helpu am bopeth. A o'n nhw eto fel ffrindiau, oedd yr ysgol i gyd fel un teulu mawr, oedd e'n neis. Dros y ganrif diwethaf, dyw prif adeilad yr ysgol ddim wedi newid lot fawr. Ond mae taledau tu fewn gyda ni nawr yn lle tu fas. Hefyd mae gwedd canolog gyda ni yn lle tanau a gofad. Pryd o'n i yma, 45 o flynyddoedd yn ôl o'n i yma. A mae pethau wedi newid yn fawr iawn o ddarni. Ond pam des i yma gynta, yn groten fach 3 mlwydd oed. O'n i'n ddisgybl yn yr ysgol hyn. A oedd dim y cyfle ystere sydd gyda chi o gwbl nawr, ynddo fe? Dim lle i gael bwyd. O'n i'n mynd lan oedd siop uwch ben yr ysgol, siop Edna o'n nhw'n galw. A mewn y siop Edna oedd ystafell billiards. A mewn yn ystafell billiards, o'n i'n bita am brychdannau. Fyna o'n i'n cael bwyd, ynddo fe? O nage dim, ond ble ni'n bwyta bwyd sydd wedi newid, mae beth ni'n bwyta yn wahanol heddi. Dyddiau yma ni'n cael lasagna a curry gyda Nicla, ond nag fel yna oedd hi Slewedydd, gyda Lira, Irene, Tidfol, Gwyniaith a Joyce. Kilo 2 mwydd jyst bob dydd. Fel tyto, cabbage, pys, cig, grefi, a pwdin dyn ni wedi ni, tisien fale a custard a reis, bethau chwarae. Dwi yn cofio beth o'n i'n cael ei bwdins, achos o'n i'n cael pwdins hyfryd bob dydd. O'n i'n cael pethau fel sponge a custard a jam roly-polies a custard a ffefryn ni oedd chocolate sponge a like a custard o'n i'n cael sos pink fel blancmange yn rynnu oedd e. Oedd e'n hyfryd. Felly fi'n cofio'r pwdins ond ddim yn cynno. Mae sawl pryd athro wedi arwain ysgol y Cefen yn y canmlwyddiant ddiwethaf. Enghraifft, fi oedd gwaith Mr Peter Williams a Mr Alan Thomas yn bwysig iawn. Heddi, Mrs Henry yw'r pennaeth a Miss Jones yn dysgu ni hefyd. Ond negi nhw wedi bod yma erioed onest. Wedi sôn am Miss Davies eisiau ydw i. Oedd hi'n annwl. Ond disgyblydd o'n i'n gweud i fe, disciplinarian oedd hi. A chi'n gwybod gyda hi, pe bach chi'n gwrando ni hi, fyddech chi'n neud y peth iawn. A doedd hi ddim yn chwarae yn boes di. Oedd rhaid i chi wrando ni ddi. Ond wrth gwrs oedd hi'n byw wedyn ni, drws nesaf o'n dyn i'r ysgol. Oedd ei chwar nano gyda hi'n byw fan ei mam yn hen wraig fach, felly oedd y teulu'n gyfarwydd un teulu ni a teuluoedd eraill yr ardal. Ac o'n nhw'n fawr i parch ohoni. O Miss Davies yn annwyl. A wedyn oedd un athrawes arall, Miss Griffiths. O'n i'n dwlu arni hefyd. Oedd hi'n byw yn Rhosaman, ac fe fydde i'n dal y bus nôl. Nôl i Rhosaman Britanni. Nawr y prif athro oedd Mr Richard Jones. Ac oedd e'n byw, chi'n gweld, draw ar hewl yr ysgol, yn y tŷ mawr sy'n gwynebu'r hewl. A oedd e'n o'n i'n barchu fe. Ond nid i ofni fe, ond i ddim yn ofni dim un ohonyn nhw. Miss Thomas oedd gyda'r babanod, a oedd Miss Thomas oedd hi'n fenyw neis ofnadw. Oedd Miss Davies dyn ni wedi ni, a oedd Miss Davies oedd hi'n strict, ond oedd hi'n teacher da,
a wedyn ni oedd Mr D.L. Jones fe oedd y prifathro. Dros y blynyddoedd, mae gannoedd o blant wedi bod yn ddisgyblion yn yr ysgol hon. Mae nhw i gyd wedi cael addysg o safon uchel iawn. A nag dim ond yn y dosbarth mae'r gwersi wedi digwydd, ond ar dripiau tu fas yr ysgol hefyd. Enghraifft, i wersyll ysgol Pentywyn a lot o lefydd arall hefyd. Rwy'n cofio un trip mynd i Cheddar Caves. Oedd y plant a'r i unni a popeth yn mynd. Buses o fan hyn lawr i stesiwn train Abertawe. A nhw gwyn gwybod ble o'n ni'n dod off o'r train, ond oedd y buses yn aros yn ei fyna, wedi mynd â ni i Cheddar Caves. Rhan fwy o'r amser, unwaith y blwyddyn o'n nhw i llefodd fel St Fagans i gweld yr hen dau a Folly Farm i gweld yr hynny ffeiliad. A ar un blwyddyn, aethon ni i Oakwood gyda ais i ar reidiau gyda rai o'r athrawon hefyd, oedd hwnna'n hwyl. Bob blwyddyn yr un trip, ond o'n i byth yn dynto honno fe. O'n i'n disgwyl mlaen, o'n i lan am 5 o gloch y bore, a buses Malcolm Norman wedyn ni, chymod yn dod i ôl ni, a o'n i wastad ymlaen eistedd yn y ffrant, ac oedd crush dy fi am Malcolm Norman, o'n i'n dwlu honno fe. A chymod crytau fach ifag o'n i, ond i fe, ond oedd e mor olygus. A wedyn, fydden ni'n mynd gyntaf gyd i ewennu'r crochendi fanna, a chymod, prynu rhyw nwyddau bach o fanna, mae reina werthfawr iawn nawr erbyn hyn. Wedyn ni'n mynd mlaen i Gerddi Dyffryn, mlaen i Gyrdydd, wedyn ni i Lewis i gael cuno, a nôl wedyn ni'r ffair yn Porthgawl. A ni'n ffito hwnna i gyd mewn i un diwrnod, ynddo fe? A cael, wel, amser gwych iawn. Atgofio'n melys iawn. Mae rai profiadau mae plant yr ysgol hon wastad wedi cael hefyd wedi digwydd ar y llwyfiant mewn cynhyrddau. O'ch chi'n cofio wneud cynhyrfu yn yr ysgol? O dwi'n cofio cynghedau. Gwrddewi, byddwn ni'n cael dysgu darnau bach i adrodd, a chaneuon i ganu, ynddo fe. Wy'n cofio gwneud pethau fan. O hefyd, yr un plant wedyn fydda'n cymryd rhan yn yr operetau bach oedd gyda ni. Tangles oedd enw un, meddylwch efo Tangles. O'n i gyd yn gwisgo lan rhai fel Sipsiwn, rhai fel jockeys, o rhai fel, ni'n cofio un, fel Japanese. Ac o'n i'n gwisgo kimonos. Chi'n gwybod beth oedd y kimonos? Dressing gowns. Pwy wedi cael ei torri lan, a bandyn mewn rhwng yr canol i fe. Ysgolion y cylch yn dod at ei gilydd. Ysgol Rhyfawr, Ysgol Cwm Llynfell, Ysgol Strydowen a Cefnbrynbrain. A bob dydd Gwldewi byddwn ni draw yn neuadd, yr hen neuadd Cwm Llynfell nawr. A byddai hanner awr gyda bob ysgol o gyngerdd a mwynhad mawr a tipyn sport a sbri a sŵn o dan y llwyfan. Byddwch chi yn bedair ysgol gyda'i gilydd, ynddo fe? Hwyl fawr. Hefyd, bob Nadolig, oedd roch o draw i'r ewl, oedd festri fach, a Berea oedd enw'r festri. A fysyn ni'n cynnal cyngerdd Nadolig yn Berea bob blwyddyn gyda'r plant. A'r rieni, war y teg iddyn nhw oedd yn neud y dillad, y gwisgoedd, paratoi Berea, a oedd e'n tipyn o hwyl ysbri. Oedd y pentre gwyd yn cymryd rhan, a gydym yn y plant, fe. Ond fel byddwch chi'n erbyn, dweud pethau ddim wedi bod yn fel i gyd yn y ganrif ddiwethaf. Ambell waith mae pethau oedd yn ddigwydd wedi codi ofn ar blant yr ysgol hyn. Ac ambell waith mae pethau trist yn ddigwydd. Rwy'n cofio pam gas King George y wychfed i gladdu. Oedd 2 funed o dywelwch i fod a oedd pawb rhwng y boieles oedd ei patini. Rwy'n cofio hwnna fel dy fe digwydd o. O'n i ddim yn mwynhau dyfodiad neu ymweliad y deintydd, chmod, achos oedd yr ystafell, oedd yn ystafell ddosbarth i ni yn cael ei throi mewn i ddeintyddfa, a pryd hynny oedd pawb yn cael y nwy yma. A oedd gader fawr ddi yn dod mewn, chmod, ar mwgwd nwy yma, o'ch chi'n gallu clywed sgrechiadau'r plant o dan ddylanwad y nwy o'r ystafell drws nesaf. Felly oedd e'n frawychus iawn, felly chmod, mae hwnna'n rhywbeth nes i ddim mwynhau. Wel, dyna'r peth trist dwi'n gofio. Pan es i o ysgol Cefen, achos oedd y rhif yr ysgol wedi mynd lawr o dan 40 dwi'n credu, oedd
rhaid i'r ysgol gollin athrawes. A fes i ysgol yn Rhydaman wedyn. A dyna'r diwrnod mwyaf trist i fi yn ysgol Cefen, dwi'n credu. Sut ydych chi'n teimlo ar diwrnod ola chi yn Cefnbrynbrain? Wel, o'n i'n flin iawn i adael pawb chi'n gweld. O'n i'n y plant, a rieni, a ffrindiau'r ysgol. Achos oedd nid cymdeithas rieni a athrawon oedd yn ysgol Cefnbrynbrain. Oedd y gymdeithas yn cael ei galw'n cymdeithas rieni, athrawon a ffrindiau. Oherwydd oedd pawb o'r pentre yn dod i'r gyfarfodydd a o'n i'n nabod pawb. Ond rhan fynycha, pethau hapus sydd yn digwydd yma, ac un peth doniol mae pawb yn siarad amdano yw dryswch dros enw un athrawes. Mrs Jones yn enw chi, ond pam mae'r plant yn galw chi Miss Thomas? Nawr dyna gwestiwn da, yna fe. Pam oedd y plant yn galw, a maen nhw'n dal i alw fi Miss Thomas o hyd. Pam o'n i'n dysgu yn ysgol Gwynfe, Miss Thomas oedden ni. Wel, beth sy'n briodus i trawn i'n Gwynfe, a des i'n Mrs Jones. Ond pam des i draw i'r ysgol fan hyn, oedd y prif athro, o'n i'n nabod oedd yn dysgu fi am Rhydaman, wedodd os gwahaniaeth ydych chi, bod nhw'n dal i alw chi'n Miss Thomas, achos oedd yr athrawes oedd yn dysgu o'ch blaen chi, Miss Thomas oedd hi. Byddwch chi'n drwsu'r plant, ond mae'r plant yn dal os ydw i yn y pentre neu am Rhydaman, a mae rwy'n yn gweud helo Miss Thomas, fi'n gwybod hyn o blant Cefnbrynbrain, ni'n nhw'n dy fe. Cyn i ni ddod ar cofio am ganrif o addysg ar y Cefen i ben, mae neges gyda ni. Holl blant presennol yr ysgol i rannu gyda chi. Mae'n bwysig iawn bod ni'n cofio a dathlu llwyddiant yr ysgol yn y gorffennol. Heblaw am ein hanes, byddwn ni ddim yma heddiw. Chi'n gwybod fel mae blodyn, os nag oes gwreiddiau gyda blodyn, yn dyfe, yn y ddeiar. Nawr, dyw e ddim yn mynd i bara. Nawr, yn yr ysgol mae chi wedi ffindo mas pwy i chi. Siwd ferch i chi, yn dyfe. A beth sy'n iawn, a beth sy'n ddim yn iawn. Felly, mae'n holl bwysig, yn arbennig am bod yr ysgol wedi bod am 100 mlynedd. 100 mlynedd. Meddyliwch chi faint o blant sydd wedi cael dechreuad da yn yr ysgol yma. Mae'n amhrisiadwy. A pena bai'r ysgol yma'n bod, fydde'r Cefen ddim yn bod bellach. Beth mae ysgol y Cefen yn meddwl i chi heddiw? Fan hyn gas yn dad i ddysgu, gas o un ddysgu, gas yn blant i ddysgu, a nawr mae wyron da fi'n yn dysgu yma. So mae fe'n meddwl lot i fi, a mae fe'n meddwl lot i'r pentre, achos da ddim ysgol dyn ni, ble mae'r plant yn mynd i fynd. Wel, ysgol y Cefen rhoiodd y sylfaen i fi mlaen i wneud pethau eraill. So ni ddim wedi cael amser mor hapus yn ysgol y Cefen, falle fydden ni ddim wedi mwynhau mynd i'r ysgol, a fydden ni ddim wedi mwynhau addysg cymaint, a falle fydden ni ddim wedi bod mor hapus wedyn yn yr ysgol fawr yn Rhydaman. Felly mae meddwl nôl am y dyddiau yn ysgol y Cefen yn rhywbeth arbennig iawn iawn. A mae yn rhywbeth bod lot o bobl sydd wedi bod yn ysgol fach yn deall, oherwydd oedd e'n deulu bach, oedd e'n hapus, a o'n i'n lwcus iawn i gael athrawon da a cwmni da, a mae e'n wrth edrych nôl yn gyfnod hapus iawn iawn, a mae ysgol y Cefen yn special ofnadw. A'r gofal oedd yma, plant hynna, wastad nhw'n gofalu am y plant bach yma, yn famol ac yn dadol iawn. Dyna fel oedd plant yn ymateb iddi gilydd. Felly, mae'n amlwg bod lot o brofiadau bach wedi bod i chi'n meddwl o felly bod chi'n cofio am reina, ond chi'n cofio'r pethau da. Felly, diolch yn fawr iawn Ysgol Cefnbrynbrain a penblwydd hapus.